Республикӑри шкулсем хӗрсе кайса ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йышӑну комиссийӗ вӗренӳ учрежденисене тӗрӗслеме тухӗ. Шупашкарти 24-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗпе пӗрех ӗнтӗ. Мӗн туса ҫитернӗ тата ӑҫта ытларах ӗҫлемелле? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хулари ашшӗ-амӑшӗн эксперт канашӗпе вырӑна тухса тӗрӗслерӗ. Тӗп хулари 24-мӗш шкулта вак-тӗвек ӗҫсем кӑна юлнӑ ӗнтӗ. Сӑмахран, акӑ картлашкасене сӑрлаҫҫӗ. Подряд организацийӗсем кӗске вӑхӑтра пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Шкул столовӑйӗн маччине улӑштарнӑ, стенасене сӑрланӑ. Ашшӗ-амӑшӗн эксперт канашӗ вӗренӳ класӗсене те пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунти юсав ӗҫӗсене шкул хӑй вӑйӗпе тунӑ. Классем пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ алӑксем, видеокамерӑсем, юсаса ҫӗнетнӗ спортзал. Халӗ вӗренме тата та кӑмӑллӑрах. Шкул ачисене ҫӗнӗ спорт лапамӗ те кӗтет. Ӑна юсаса ҫӗнетме хулан ятарлӑ проекчӗпе килӗшӳллӗн 1 миллион та 500 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Малашне кунта физкультура урокӗсем те ирттерме палӑртнӑ. Шкул ачисен тӑхтав вӑхӑчӗсем те усӑллӑ иртӗҫ. Спорт лапамӗн проектне педагогсемпе, ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле хатӗрленӗ. Ремонт ӗҫӗсем пирӗн пӗрремӗш июльтен пуҫланчӗҫ. Ну, эпир ӗлкӗретпӗр. Пирӗн тата пӗр эрне. Юлашки мӗнӗсене, ӗҫсене эпир ҫак эрне вӗҫӗ валли, ҫитес кӗҫнерникун валли хатӗрлесе хуратпӑр. Пирӗн пата комисси килет кӗҫнерникун. Ку вӑхӑта пирӗн пурте йӗркеллӗ пулать. Кӑҫал тӗп хулари 63 шкулта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Строительсем графикпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ачасем хӑтлӑ та ҫутӑ классенче вӗренме пуҫлӗҫ. Чи кирли вӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов.